Kerajaan negeri Sabah dan Kerajaan Sarawak perlu berani untuk membuat tuntutan supaya pembentukan Malaysia itu perlu dikaji semula. Perkara itu perlu dilakukan sekarang untuk kebaikan generasi akan datang dan juga kepentingan rakyat tempatan di Sabah dan Sarawak. Isu yang kita bawa ini bukanlah isu yang berkaitan dengan kegagalan kerajaan Malaysia membawa pembangunan dan juga mengurangkan kemiskinan di Sabah dan Sarawak, tetapi ia berkaitan dengan masa depan negeri Sabah dan juga masa depan otonomi dalam dua negeri ini. Sebagai pengetahuan umum, Kerajaan Sabah dan Kerajaan Sarawak itu telah menerima gagasan Malaysia itu karena adanya perjanjian 20 perkara yang telah dipersetujui oleh Tanah Melayu, Sabah, dan Sarawak. Tetapi 20 perkara yang menjadi persetujuan itu telah pun dilanggar oleh kerajaan Malaysia hari ini. Untuk menyelesaikan isu tuntutan itu, kerajaan Sabah dan Sarawak perlu membawa perkara ini ke muka pengadilan antarabangsa ataupun ICJ. Saya bukan seorang pejuang, tetapi saya tidak rela melihat kerajaan negeri Sabah dan negeri Sarawak, umumnya kepada rakyat kedua dalam negeri ini, dijadikan sebagai jajahan dan mengalami kerugian dan kemiskinan di negeri sendiri. Apa yang kita lihat sekarang? Kerajaan pusat coba menakut-nakutkan rakyat Sabah dan Sarawak bahwa kalau kita keluar daripada kerajaan Malaysia, mereka katakan kerajaan Filipina dan negara Indonesia akan menyerang dan mengambil Sabah dan Sarawak. Itu hanyalah satu penipuan atau propaganda politik yang mereka mainkan supaya rakyat Sabah dan Sarawak merasa bimbang, takut untuk membuat tuntutan terhadap mereka. Karena kalau Sabah dan Sarawak ini keluar dari kerajaan Malaysia, maka kehidupan rakyat di Semenanjung nanti akan jadi miskin. Dan mereka kekurangan ekonomi. Karena apa yang mereka ada sekarang ini, semuanya mereka ambil daripada Sabah dan Sarawak. Maka itulah mereka memainkan sentimen propaganda mengenai jiran kita, yaitu Filipina dan Indonesia akan menyerang dan mengambil Sabah kalau kita keluar. Ini satu hela yang mereka mainkan. Saya telah melibatkan diri dalam dunia politik. Bukan karena saya pandai dan juga saya berpendidikan tinggi. Saya hanya orang biasa. Tetapi saya mempunyai satu misi untuk Sabah dan Sarawak, yaitu untuk menyadarkan ke semua rakyat di dalam dua negeri ini supaya bersatu di dalam menjalankan satu misi pembebasan negeri Sabah dan Sarawak ini. Kerajaan pusat telah banyak melakukan masalah terhadap Sabah dan Sarawak. Apa yang saya lakukan ini bukan untuk kepentingan diri saya sendiri, tetapi adalah untuk kepentingan seluruh masyarakat Sabah dan Sarawak. Segala apa yang saya katakan di sini, rakyat Sabah dan Sarawak akan sadar bahwa kita harus bersatu dan kita harus membuat satu kerja rumah, yaitu ingin membebaskan diri daripada penjajah-penjajah